Let's read Book of Colossians, chapter 1, verses 28. കൊലോസ്യ ലേഖനം 1-ാം അധ്യായം 28-ാം വാക്യം. Colossians, chapter 1, 28. That we may present every man perfect in Christ Jesus. Perfect in Christ Jesus. Hallelujah. Make everyone perfect in Christ. First, I have to be perfect in Christ. And through the grace of God, we have to make everyone perfect in Christ. ക്രിസ്തുവിൽ തികഞ്ഞവനായി തീരുക. See, we have to study the personality of our Heavenly Father. He always likes perfection. He always likes perfection. Imperfect ആയിട്ടുള്ള ഒരു ആക്ടിവിറ്റി നമ്മുടെ പിതാവ് ആഗ്രഹിക്കുന്നില്ല. He loves perfection. Hallelujah. So the responsibility of a church, the great responsibility of a church, to make every man perfect in Jesus Christ. എല്ലാ മനുഷ്യനെയും ക്രിസ്തുവിൽ തികഞ്ഞവനാക്കി മാറ്റുക എന്നുള്ളതാണ് സഭയുടെ ഒരു വലിയ ഉത്തരവാദിത്വം. It's the greatest responsibility of church. ദൈവത്തിന് സ്തോത്രം. So now the question is coming from us. Why our Heavenly Father wants everyone to be perfect? നമ്മളെല്ലാവരും തികഞ്ഞവരാകണമെന്ന് പിതാവ് എന്തുകൊണ്ട് ആഗ്രഹിക്കുന്നു? Why God wants everyone to be perfect in our spiritual life? അതിന്റെ ആൻസർ കിടക്കുന്നത് മാത്യു 5:48 If you read Matthew 5:48, മത്തായിയുടെ സുവിശേഷം 5-ാം അധ്യായം 48-ാം വാക്യം വായിക്കുമ്പോൾ Praise the Lord. You therefore must be perfect. You therefore must be perfect. As your heavenly Father is perfect. As your heavenly Father is perfect. If Father is perfect, Son also shall be perfect. Very clear. Like Father, like Son. എങ്ങനെ പിതാവായിരിക്കുന്നുവോ അതുപോലെ പുത്രന്മാരായിരിക്കണം. Praise the Lord. Father is perfect. So he wants us everyone to be perfect in our life. സ്തോത്രം. തികഞ്ഞവരായി തീരണമെന്ന് ദൈവം ആഗ്രഹിക്കുക. Praise God. So there is a reason behind it. Because our Father is a perfect Father. He wants to see a perfect son. He wants to see a perfect daughter in our life. Hallelujah. ദൈവത്തിന് സ്തോത്രം. When we are perfect, then only we belongs to our Heavenly Father. ബാക്കി എന്തെല്ലാം ന്യായം പറഞ്ഞാലും പിതാവുമായിട്ട് ബന്ധമില്ല. If we are not perfect, we are not belonging to our Heavenly Father. Simple equation ആണ്. വലിയ ഫോർമുലയൊന്നും ആവശ്യമില്ല. If you are perfect, you belongs to your Heavenly Father. It's a simple equation. Praise the Lord. ശരിയായി ഓർക്കണം. As a father, I will tell my son, you shall be perfect. Or as a mother, you will tell to your children, you shall be perfect. Praise the Lord. But we will not provide the resources to become perfect. അവർക്ക് പെർഫെക്റ്റ് ആയി തീരാനുള്ള കാര്യങ്ങൾ നമ്മൾ കൊടുക്കുന്നില്ല. We want them to be perfect, but we are not providing the resources. But our Heavenly Father is not like that. If He wants something from us, He will provide the heavenly resources. നമ്മിൽ നിന്ന് പിതാവ് എന്തെങ്കിലും ആഗ്രഹിക്കുന്നെങ്കിൽ സ്വർഗത്തിലിരിക്കുന്ന നന്മകൾ നമ്മിലേക്ക് പകർത്തിട്ട് കർത്താവ് ചോദിക്കും. Praise the Lord. So what Heavenly Father has given in our life to become perfect? എന്താണ് പിതാവ് നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ നമ്മൾ തികഞ്ഞവരായി തീരുവാൻ ദൈവം തന്നിരിക്കുന്നത് നമ്മളൊന്ന് കാണാൻ പോവുകയാണ്. ഒന്നാമത് അവൻ തന്നത്, Praise the Lord, 1 Corinthians chapter 12:9. 1 Corinthians chapter
12:9. 1 Corinthians ലേഖനം 12:9. അതേ ആത്മാവിനാൽ വിശ്വാസം, മറ്റൊരുവന് അതേ ആത്മാവിനാൽ രോഗശാന്തികളുടെ വരം, മറ്റൊരുവന് സോറി, 2 Corinthians എന്ന് തോന്നുന്നു. 2 Corinthians 12:9. അവൻ എന്നോട് എന്റെ കൃപ നിനക്ക് മതി, Yes, 2 Corinthians 12, yes. എന്റെ ശക്തി ബലഹീനതയിൽ തികഞ്ഞു വരുന്നു എന്ന് പറഞ്ഞു. Praise the Lord. But Ma- he said to me, Ah. my grace is My grace is sufficient for you. sufficient for you. Why? When the grace come in your life, what will happen? For my power is made perfect in It weakness. will make you perfect. കൃപ ലഭിക്കുമ്പോൾ എന്ത് കിട്ടും? നീ തികഞ്ഞവനായി മാറും. Praise God. He is not simply saying, go and be perfect. He knows your weakness. He knows your negatives. He knows who you are. So he is telling, don't worry, I will give my grace to become perfect. But the problem when you come to church, you don't need grace. You are greed. You need something else. Hallelujah. ക്രിസ്തുവിൽ എത്തിക്കഴിയുമ്പോൾ അത്യാഗ്രഹിയായി മാറി ഭൗതികം ആഗ്രഹിക്കുന്ന നിനക്ക് ഒരിക്കലും തികഞ്ഞവനാകുവാൻ കഴിയുകയില്ല. Why? You don't need grace. You need something else from Christ. But Heavenly Father is saying, I know your weakness. Don't worry about it. I will make you perfect, but through the grace I am providing to you. എന്റെ കൃപ നിന്റെ ബലഹീനതയിൽ തികഞ്ഞു വരും. സ്തോത്രം. അതുകൊണ്ട് മറിയടുത്ത് the angel came to Mary. ആദ്യം പറഞ്ഞ എന്താണ്? Read Luke chapter 1:30. 1:30. Praise the Lord. And the angel said, Angel said to Mary, do not be afraid, don't be afraid. for you have found favor with God. You received grace. You found favor means receive the grace. Why is she afraid? She is going to hold a perfect child in her life, and she knows that I am not perfect. But the angel of Lord is saying, I will give the grace. You will become perfect to hold a perfect child. Praise the Lord. Praise the Lord. ഒന്നാമത് ദൈവം തരുന്നു ദൈവത്തിന്റെ കൃപ. He will provide the grace to become a perfect son of God. രണ്ടാമത് എന്ത് തരുന്നു? 2 Timothy chapter 3:16 and 17. 2 Timothy chapter 3:16 and 17. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped with every good work. The scripture will make you complete or perfect. After giving the grace, provide the grace, Heavenly Father is saying, I have given the scriptures in your life, the word of God in your life which make you perfect. ഈ വചനം എന്തിനുള്ളതാണ്? ക്രിസ്തുവിൽ തികഞ്ഞവനായി മാറുവാൻ. That is why we are insisting. Even you are praying, even you are preaching, even you are sharing gospel, but you don't have a connection with the word of God, you will not become perfect. Every scripture, എന്ത് മലയാളത്തിൽ വായിച്ചേ? എല്ലാ വചനവും തിരുവെഴുത്തും തികഞ്ഞവനാകേണ്ടത്, to become perfect, he has given word from his mouth. Praise the Lord. Praise the Lord. The word is not coming from any man. It comes from God. Praise the Lord. The word. So he gave the word. What word will do? He gave the grace and make me, I am weak, I make me strong, make me perfect. He gave the word. What word will do? Hebrews 4:12 is saying that the word will start traveling. The word will start moving from the mouth of God. It will reach me. And what it will do? ദൈവത്തിന്റെ വചനം ജീവനും ചൈതന്യവുമുള്ളതായി
വായിച്ചോ. ഇരുവായ്ത്തലയുള്ള ഏത് വാളിനേക്കാളും മൂർച്ചയുള്ളതും പ്രാണനെയും ആത്മാവിനെയും സന്ധിമജ്ജകളെയും വേർപിടിക്കും വരെ തുളച്ചു ചെല്ലുന്നതും ഹൃദയത്തിലെ ചിന്തകളെയും ഭാവങ്ങളെയും The word will travel from heaven till the deeper point of your life. Why it is going to the deeper point of your life? It will ensure that you will be completely perfect. Praise God. If it reaches your body, the world will say you are a good man. But God will not say you are a good man. When it reaches soul and spirit, then God will say you are a perfect man. Praise the Lord. There are many so-called people who are not spiritual, but they are doing many good things. We are saying they are very good people. But God is saying the word shall travel through your body, soul, and spirit to make you perfect. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ദൈവം തന്റെ വചനം നിനക്ക് തന്നിരിക്കുന്നു തികഞ്ഞവനായി മാറുവാൻ. The word will travel through your body, soul, and spirit. That's the reason Lord is saying, and the church is preaching, even you are sick, even you are facing diseases, when you start reading the word of God, the word will travel through your body and you will be completely healed. Hallelujah. Praise God. ഞാൻ അവരെ എൻ്റെ വചനം അയച്ചെന്ത് ചെയ്തു? സൗഖ്യമാക്കി. The world is traveling. The word is moving. So, one, he gave the grace. Second, he gave the word. The third thing, Luke 6:40. Lucas 6:40. ശിഷ്യൻ Praise the Lord. A disciple is not above his teacher, but everyone, when he is fully trained, will be like his teacher. Third thing is to make you perfect. He will give training in your life. You receive the grace, you receive the word, and the training will start. Why you want giving training? He want to make you same like the teacher. ഗുരുവിനെ പോലെ തന്നെ ശിഷ്യനുമാകണം. പിതാവിനെ പോലെ തന്നെ മകനാകണം. He is giving training so that you will not go above the teacher, you will become same like teacher. He will give the training. The troubles, the problems, the difficult situations you are facing are the so-called trainings. Hallelujah. Praise God. Praise God. So, when the trainings, the troubles are coming into your life, don't be upset. Lord is making you perfect. Hallelujah. നിന്നെ തികഞ്ഞവനാക്കുവാൻ കഷ്ടതകളുടെ അവൻ കടത്തിവിടുകയാണ്. Praise the Lord. നമ്മൾ പറയും ഒരു കഷ്ടത കഴിഞ്ഞപ്പോൾ അടുത്ത കഷ്ടത ഉണ്ട്. One problem is finished, the second immediately other is coming. You know what is the problem? He want to make you perfect. So ഘട്ടം ഘട്ടമായിട്ട് he is doing like portion by portion, he is training you. Psalms 144:1. Psalms 144:1. പാറയാകുന്ന യഹോവ വാഴ്ത്തപ്പെട്ടവൻ, അവൻ യുദ്ധത്തിന് എന്റെ കൈകളെയും പോരിന് എന്റെ വിരലുകളെയും അഭ്യസിപ്പിക്കുന്നു. കൈകളെയും വിരലുകളെയും എന്ത് ചെയ്യുന്നു? Blessed be the Lord my rock, who trains my hands for war. Trains my hands for war. And my fingers for battle. He trains my fingers. കൈയുടെ പ്രശ്നം കഴിഞ്ഞ് വിടുതലിട്ടിരിക്കുമ്പോഴാ വിരലിന്റെ പ്രശ്നം. Why? He is training every part of your body, every moment of your life. He is training you to make you perfect in Christ. Jesus was made perfect through the crucifixion. Hallelujah. The troubles, the death he faced to made him perfect and make us everyone perfect in Christ. Praise the Lord. So when you come to church, pray to God, Lord, I need your grace. എനിക്ക് നിന്റെ കൃപ വേണം. When you come to church, pray to Lord, I need your word. എനിക്ക് നിന്റെ വചനം വേണം.
Lord, I need your training, because the trainer will be with you till the training is completed, and he will never leave you until you become perfect. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So the main aim of a church to make you perfect in Christ, the church shall promote the people to preach, to pray, to receive the grace, to connect it with the word of God, to stay strong in the troubles of their life, saying that you are going to be perfect very soon because Lord is with you. Hallelujah. ദൈവം നിന്നോട് കൂടെ. Praise the Lord. Hallelujah. So we realize the truth. What is the wish of God? I have to be perfect in Christ. Now I realize the truth. What all things God has given to me to become perfect. Now I will pray. I need grace. I will be connected with the word of God. And I will thank God even in the midst of the problems I am facing. I will stay in Christ in the midst of all the problems to ensure that I am perfect. Hallelujah. Now the question is, we are in a journey to become perfect. We already started this. നമ്മൾ ഓൾറെഡി അത് സംഭവിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുക. So we will check ourselves. Lord, really I am in a journey of perfection. നീ ആഗ്രഹിക്കുന്ന തികവിലേക്ക് തന്നെയാണ് ഞാൻ മുൻപോട്ട് പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. So I have to examine myself. I have to find where I am in regards to perfection. ദൈവം ആഗ്രഹിക്കുന്ന തികവ് അനുസരിച്ച് ഞാൻ ഇന്ന് എവിടെ ആയിരിക്കും ഞാൻ എന്നെ തന്നെ പരിശോധിച്ചേ മതിയാകും. സ്തോത്രം. Hallelujah. So let's examine, let's try to check ourselves where I am standing in perfection. Really I am leading a life towards perfection. അങ്ങനെ ഒരു തികഞ്ഞൊരു അനുഭവത്തിലേക്കുള്ള യാത്രയിലാണോ ഞാനെന്ന് ഇന്ന് പകൽ പരിശോധിക്കാൻ പോവുകയാണ്. വായിക്കുക കൊലോഷ്യൻസ് 4:12. കൊലോസ് ലേഖനം 4:12 വാക്യം. ആ ആ ആ നിങ്ങൾ തികഞ്ഞവരും ദൈവഹിതം സംബന്ധിച്ച് പൂർണ്ണ നിശ്ചയമുള്ള. ഇംഗ്ലീഷ്. Who is one of you, ആ a servant of Christ Jesus, greets you, always struggling on your behalf in his prayers, that you may stand mature and fully assured in all the will of God. Praise the Lord. If you know the purpose of God about you, ദൈവം എന്നെ എന്തിനു വിളിച്ചുവെന്ന് നിനക്ക് പൂർണ്ണ നിശ്ചയമുണ്ടെങ്കിൽ നീ തികവിന്റെ യാത്രയിലാ. സ്തോത്രം. If you know why God has called me, if you know the truth, what is the purpose of God's calling, you are in a journey of perfection. I got baptized. I am worshiping in a church. Brother, what is the purpose of God? Sister, what is the purpose of God? I don't know. I am coming to a church. Pastor saying something, I am doing that. I am giving tithe, I am giving offering, I am clapping hands, I am singing, but I don't know the will of God. Why God has called me? ഇതിനെക്കുറിച്ച് എനിക്ക് ഒന്നും അറിഞ്ഞുകൂടാ. There is a problem in perfection. I am telling with my experience. Until you don't realize this, you cannot be success in your spiritual life. The troubles will take you away from Christ. The reproach will take you away from Christ. The backsliding things which come will take you away from Christ. But you are strong enough to know that, yes, God has called me for this purpose. You will stay strong till the death, till the last moment of your life. This is the greatest failure in spiritual life. We accepted Christ. We got baptized. We are worshiping. We got separated. Everything is good. But till now, we don't know, God, why you have been called me. And we are not ready to pray and ask God, God, tell me the truth. What is the purpose behind your calling to me?
Why you are not praying? You have a lot of other things to pray. Lord, my job issue, my family issue, my children issue, my financial issue, I don't have house, I don't have car. There are so many things to pray. You don't have the time to pray and ask, Lord, tell me what is the purpose behind it. If you pray that, you are in a journey of perfection. തികവിന്റെ യാത്രയിൽ നീ പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. Today morning, if you don't know why God has called you, you are till today you are in failure. Praise God. Praise God. Hallelujah. Years back, a child of God, a servant of God told me, after many years, you are going to lead a church. In 2004, I laughed. Even I laughed. I kept those things in my mind, spiritual mind. I was asking God, really, it is true? How I'll do? I don't know word of God. I never stand in front of people. I don't know anything about the word of God. Really, I will do. Praise God. But God's word will never change. The promise will never change. God kept me that promise in my heart. Not to become the head of a church, no. Even I was thinking, why that person is telling this prophecy to me, I never believed. But I know there's a purpose behind the calling. I know why God has called me. If you don't know about the purpose, you are a failure today morning. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 2 Peter chapter 1, 10 and 11. Why importance for this? To know your heavenly calling. 2 Peter chapter 1, 10 and 11. സഹോദരന്മാരെ, ensure. English? Therefore, brothers, be all the more diligent, more cautious, more sincere in your prayers for what? to confirm your To calling confirm your calling and election. and your election by God. Why? If you practice these qualities, you will never fail. If you know your calling and election, you will never fail. നീ ഒരിക്കലും പരാജയപ്പെടുകയില്ല. രണ്ടാമത്, For in this way, there will be richly provided for you an entrance into the eternal kingdom. To enter the kingdom, just to enter the kingdom, you should know your calling and election. So if you receive the calling, you are ensuring entry in the kingdom of God. എന്തിന് ദൈവം നിന്നെ വിളിച്ചു നീ അറിയുന്ന നിമിഷം സ്വർഗരാജ്യത്തിലേക്കുള്ള പ്രവേശനം നിനക്ക് ധാരാളമായി ലഭിക്കും. Praise the Lord. വിളി അറിയത്തില്ലെങ്കിൽ ഒരു ചർച്ചിനകത്ത് വരാൻ പറ്റും. വിളി അറിയാമെങ്കിൽ നിത്യതയിൽ ചെല്ലാൻ പറ്റും. സ്തോത്രം. Praise God. If you don't know the calling, you can enter a church. If you know the calling, you can enter the kingdom of God. Hallelujah. So, if are you in a journey of perfection, you shall know why God has called you. എത്രയോ പേരുണ്ടായിരുന്നു. Who is more beautiful than you, more educated than you, people with more money than you. God didn't call them. God ignored them. He called you and me. There's a purpose. There's a purpose. Hallelujah. Hallelujah. ദൈവത്തിന് സ്തോത്രം. 2 Timothy chapter 1 verses 9. അവൻ നമ്മെ രക്ഷിക്കുകയും വിശുദ്ധ വിളി കൊണ്ട് വിളിക്കുകയും ചെയ്തത് നമ്മുടെ പ്രവൃത്തികൾ നിമിത്തമല്ല, സകല കാലത്തിനു മുൻപേ ക്രിസ്തുവേശുവിൽ നമുക്ക് നൽകിയിരിക്കുന്നതും ഇപ്പോൾ മരണം നീക്കുകയും സുവിശേഷം കൊണ്ട് ജീവനും അക്ഷതയും വെളിപ്പെടുത്തുകയും ചെയ്ത നമ്മുടെ രക്ഷിതാവായ ക്രിസ്തുവേശുവിന്റെ പ്രത്യക്ഷതയാൽ. Who saved us and called us to a holy calling. Who saved us? Who saved me and called us. And called me. The meaning, what is that? If you have been called by God, that ensure that you are saved. If you know your calling, you are saved. Praise the Lord. വിളി എന്തെന്ന് അറിഞ്ഞാലേ
രക്ഷ പ്രാപിക്കുകയുള്ളൂ. സ്തോത്രം. Praise the Lord. If you know that you're calling, the purpose of God, of your spiritual life, you are in a journey of perfection. ക്രിസ്തുവേശുവിൽ അവൻ തികഞ്ഞവനുള്ള യാത്രയിൽ നീ ഇന്ന് പകലുമായിരിക്കുന്നതിന്റെ ലക്ഷണമാണ് നിന്നെ വിളിച്ച വിളി എന്തെന്ന് നീ അറിഞ്ഞിരിക്കുക എന്നുള്ളത്. സ്തോത്രം. ഹല്ലേലൂയ, ഹല്ലേലൂയ, പ്രൈസ് ദി ലോർഡ്. കാരണം ദൈവഹിതം അറിഞ്ഞ ഒരു കാര്യം സംഭവിക്കും. Romans 12:1-2. If you know your will of God, a spiritual decision will happen in your life. You can see that. സഹോദരന്മാരെ, ഞാൻ ദൈവത്തിന്റെ മനസ്സലിവ് ഓർപ്പിച്ച് നിങ്ങളെ പ്രബോധിപ്പിക്കുന്നത്, നിങ്ങൾ ബുദ്ധിയുള്ള ആരാധനയായി നിങ്ങളുടെ ശരീരങ്ങളെ ജീവനും വിശുദ്ധിയും ദൈവത്തിന് പ്രസാദവുമുള്ള യാഗമായി സമർപ്പിക്കുകയും. Submit your life. Second verse. ഈ ലോകത്തിന് അനുരൂപരാകരുത്, മനസ്സ് ബുദ്ധിക്ക് രൂപാന്തരപ്പെടുവീൻ, എന്നാൽ നന്മയും പ്രസാദവും പൂർണ്ണതയുമുള്ള ദൈവഹിതം ഇന്നതെന്ന് നിങ്ങൾ തിരിച്ചറിയും. Be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God and what is good and acceptable and perfect. Hallelujah. When you know the will of God, you will submit your life for the perfect will of God. ദൈവഹിതം അറിഞ്ഞാൽ മാത്രമേ ദൈവഹിതത്തിനായി സമർപ്പിക്കുവാൻ കഴിയുള്ളൂ. If you don't know the will of God, you are not leading a committed life. You are not leading a journey of perfection. Hallelujah. സ്തോത്രം. അപ്പം ഒന്നാമത്തെ കാര്യം എന്താണ്? What's first thing you know? To examine myself. I am really in a journey of perfection. I know the purpose behind my calling from my heavenly Father. എന്തിന് പിതാവിനെ വിളിച്ചുവെന്നുള്ള ആ വിളിയുടെ സത്യം എന്തെന്ന് എനിക്ക് അറിയുവാൻ കഴിഞ്ഞിരിക്കുന്നു. അതുകൊണ്ട് ഞാൻ തികവെന്നുള്ള അനുഭവത്തിൽ ഇന്ന് പകലും സഞ്ചരിച്ചുകൊണ്ടേയിരിക്കും. If you don't know your calling, you are in problem. If you don't know the purpose behind the calling, you are in failure. You cannot lead a life. അതുകൊണ്ട് എന്ത് പറ്റും? If you don't know the purpose, you will try to do everything which is not the will of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. If God is telling you are called to clean the church, that's your calling. But you want to stand in front and preach, that is not your calling. You want to become something else in the church, it's not your calling. What God is saying, are you doing what you have been called for? So I'm telling brothers and sisters, whatever you do, ask God. God is really your will in your calling. അതാണെങ്കിൽ മാത്രമേ ആ കാര്യത്തിലേക്ക് പോകാവുള്ളൂ. സ്തോത്രം. Unless until, don't do anything according to your will. നിന്റെ ഹിതപ്രകാരം ഒന്നും ചെയ്യരുത്. Praise God. If you are leading a life for perfection, you know the will of God and you continue doing the will of God. Hallelujah. Second thing, Philippians 3:12 ഒന്ന് വായിച്ചേ. Philippians 3:12. ലഭിച്ചു കഴിഞ്ഞു എന്നോ തികഞ്ഞവനായി എന്നോ അല്ല, ഞാൻ ക്രിസ്തുവേശുവിനാൽ പിടിക്കപ്പെട്ടിരിക്കുന്നത് കൊണ്ട് എനിക്കും അത് പിടിക്കാമോ എന്ന് വെച്ച് പിന്തുടരുന്നതേ ഉള്ളൂ. Not that I have already obtained this or am already perfect, but I press on to make it my own. Now I am not claiming that I am perfect, but I am ensuring that I want to be perfect. I am trying my level best to be perfect. How he is trying? If you read from 8, he is saying that I count all the blessings of the world as rubbish. ലോകത്തിലെ സകല നന്മകളും എനിക്ക് എല്ലാം പ്രോഫിറ്റ് ആയിരുന്നു, എല്ലാം വെറും ഗാർബേജ് ആണെന്ന് ഞാൻ എന്ത് ചെയ്യുന്നു? I am counting the blessings what I receive from the world. I don't value that. Why? I want to become perfect. I value my Father and my spiritual life. But what devil is doing? He will tell, oh, no. Even you are sick, even you are having cold, you have to go for duty. But Friday is a small cold, you will not come to church. And there is little body pain,
I will go for work, I will eat, but I will not read, I will not pray. Praise God. Because you value, you count your physical blessings more valuable than spiritual blessings. If you are counting spiritual blessing is the great, you are leading a life of perfection. Even counting that, Paul is saying, I am not claiming that I am perfect. I am trying to become perfect. I remove everything from my life which God doesn't like. സ്തോത്രം. എന്റെ ജീവിതത്തിൽ എന്തെല്ലാം പിതാവിന് ഇഷ്ടമില്ലാത്തതുണ്ടോ അതെല്ലാം വിട്ട് കളയുവാൻ ഞാൻ തയ്യാറാകും. ഇതിനു വേണ്ടി to become perfect. Hallelujah. Praise God. We are not ready to remove. Why? We are trained in spiritual life. Come to Jesus, you will be blessed. നിനക്ക് കിട്ടും. You will get the preaching all the world. You will get. Nobody is preaching. You must give. Hallelujah. But what Father has Son, He has given His only one Son. ദൈവം തന്നു പഠിപ്പിച്ചു, നമ്മൾ വാങ്ങി പഠിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുക. Praise God. എല്ലാവരും നിത്യജീവൻ പ്രാപിക്കുവാൻ. Everyone shall not perish, they shall reach eternal life. He gave His only Son to us. He gave. Praise God. He didn't count that is valuable. He count us everyone valuable. Amen. If you count yourself valuable, you will start giving to others. You will start removing unwanted things. You are ready to remove everything from your life which is ungodly. Praise the Lord. And what Son has given to save us, He gave His life for us. Now I am too much surprised. Father has shown how to give. Son has shown how to give. How come we are practicing how to get? പിതാവ് തന്നു പഠിപ്പിച്ചു, പുത്രൻ തന്നു പഠിപ്പിച്ചു, നമ്മൾ വാങ്ങി പഠിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുക. We are not ready to give our time. We are not ready to give my health. We are not ready to give whatever ability God has given. We want everything. I need. You just record your prayer. It is 99% of your prayer is I need. We need. Praise the Lord. Paul is saying, he's a millionaire. He's saying, Stotra. Before one pastor was preaching like this. If you are getting 100 KD, you are ready to give 10 KD. No tension. If you are getting 3,000 KD, you will not give. You will not give 300 KD. Praise the Lord. We are preaching about an apostle who was a real millionaire. Praise God. He is telling, I am counting everything as rubbish. Hallelujah. Acts 20:24, he is saying that I don't count my life is more valuable. എന്റെ പ്രാണനെ പോലും ഞാൻ എങ്കിലും ഞാൻ എന്റെ പ്രാണനെ വിലയേറിയതായി എണ്ണുന്നില്ല. എന്റെ ഓട്ടവും ദൈവകൃപയുടെ സുവിശേഷത്തിന് സാക്ഷ്യം പറയേണ്ടതിന് കർത്താവായ യേശു തന്ന ശുശ്രൂഷയും തികയ്ക്കണമെന്നേ എനിക്കുള്ളൂ. Praise the Lord. But I do not account my life of any value. I will not account even my life as a valuable thing. Nor as precious to myself. Not as a precious to myself. If only I may finish my course and the ministry that I have received from the Lord Jesus. Hallelujah. To testify the gospel. My will is, my aim is, my day is, my breath is to fulfill God's will. I exist in the world to complete God's will. Praise the Lord. Allah അടിപൊളി ഇന്റീരിയർ ഡെക്കറേറ്റ് ചെയ്ത് അടിപൊളി മാർബിളിട്ട വീടൊക്കെ പണിത ശേഷം ആമേൻ ആരും തേക്കാത്ത മണ്ണിലേക്ക് നമ്മൾ പോകാൻ പോവാ. ഹല്ലേലൂയ. 5 ദിവസം കഴിയുമ്പോൾ വേണ്ട വചനം പറയുന്നു, after 4 days going into the grave. If you study the story of Lazarus, Bible says the worst smell
coming out from the graveyard. Stotram. We are going to build big houses, interior decorated, swimming pool inside, the home theater inside. We are thinking we will live for 1,000 years, we will never die. No, today is maybe your last day in your life. Hallelujah. Hallelujah. Why you are preaching? How we live? Yes, Lord knows about it. 1 Timothy chapter 6, 7 to 9. 1 Timothy 6, 7 to 9. ഈ ലോകത്തിലേക്ക് നാം ഒന്നും കൊണ്ടുവന്നിട്ടില്ല. We didn't bring anything to the world. ഇവിടെ നിന്ന് യാതൊന്നും കൊണ്ടുപോകുവാൻ We are not കഴിയുന്നതല്ല. going to take anything from the world. How we came? Naked. We are not holding our degree. We are not holding any documents of your property. We came naked here. We will depart same way. But we have a clause. What is a clause? If you have something to eat, ഉണ്ണുവാനും ഉടുക്കുവാനും ഉണ്ടെങ്കിൽ മതി എന്ന് നാം when വിചാരിക്കുക. God is giving a provision to wear a cloth and provision to eat, you should say, thank you, Lord. This is more than enough for me. Praise God. This is more than enough for me. Hallelujah. Why he is telling? The next verse is saying, ധനികരാകുവാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നവർ പരീക്ഷയിലും കെണിയിലും കുടുങ്ങുകയും മനുഷ്യർ സംഹാരനാശങ്ങളിൽ മുങ്ങിപ്പോകുവാൻ ഇടവരുന്ന മൗഢ്യവും ദോഷകരവുമായ പല മോഹങ്ങൾക്കും ഇരയായിത്തീരുകയും ചെയ്യുന്നു. ദിവ്യാഗ്രഹം സകലവിധ ദോഷത്തിനും മൂലമല്ല. Your desire to the world, desire to the money, desire to non-heavenly things is the destruction of your life. So what you have to do? 11. നീയോ ദൈവത്തിന്റെ മനുഷ്യനായി, You are a son of man, son of God. നീ അത് വിട്ടോടി. Flee from that. നീതി ഭക്തി Flee from everything. നീ അതിനെ വിട്ട് ഓടണം. Don't walk. You have to run. Praise God. People will say, more money, more money. I need to work overtime. I want to make more money, more money. No. If you have something to wear, something to eat, thank you, Lord. And if you don't have a mind to give, if you don't have mind to give, you are not in a journey to perfection. Because the word says, who people will be holding selfish love. Me, my family, my children shall be blessed. Receive, receive, never to give. Praise God. Hallelujah. Knowing the will of God is a journey to perfection. Keeping spiritual life as your first priority and counting other things not valuable is a journey to perfection. Hallelujah. ഇനി മൂന്നാമത്തെ ജെയിംസ് 1:4 എന്ന് വായിച്ചേ. Praise the Lord. And let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Praise the Lord. നിങ്ങളുടെ പ്രവൃത്തിയിൽ, the deeds, the actions you are taking, the decisions you are taking, the attitude in your spiritual life will leads to perfection. Which leads to perfection. Hallelujah. What is your attitude? See, we have to raise some truth. God is not counting the quantity. God is counting quality. Praise God. And God is counting the percentage. മനസ്സകത്തെ സ്തുതിക്കുക. 5 കിട്ടിയ എന്ത് ചെയ്തു? Those who received 5, he made 5. എത്ര പെർസെന്റേജ്? 100%. Though one person received 2, he made 2. എത്ര പെർസെന്റേജ്? 100%. He is counting our attitude in percentages. Praise God. Praise God. So here is saying that your action, your response to God shall be perfect. How it is perfect? Perfect, amen, in action which God can count, it is 100%. Stotra.
Why 100%? 100% is the maximum. 100% the maximum. Hallelujah. Stotram. Romans 16:19. So what are those actions? What are those attitude? Now, your obedience shall be perfect. For your obedience is known to all, Is known to all. How it is known to all? so that I rejoice over you. But I want you to be wise. Praise the Lord. If you know, you see, just example, listen here. When some exam results are coming, exam results are coming. In newspaper or TV, what is the news coming? This person got the first rank. Maybe boy or girl, whatever it is. She received 99.99 first rank. Second rank received 99.98. But the media will be focusing on the person who is the first. Somebody is 99.97, 96, maybe 0.01 difference, but they are not focused because something special happens, it will be focused. Here saying, your obedience is known to all. Why? Your obedience is first and perfect. Hallelujah. Your obedience is first and perfect. നിന്റെ അനുസരണം ഒന്നാമതും തികഞ്ഞതുമായതുകൊണ്ട് ദൈവം പറയുക, നിന്റെ അനുസരണം എന്തായി മാറി? പ്രസിദ്ധമായി മാറി. Praise the Lord. Hebrews 2:10 എന്ന് വായിച്ച്. സകലത്തിനും ലാക്കും സകലത്തിനും കാരണഭൂതനുമായവൻ അനേകം പുത്രന്മാരെ തേജസ്സിലേക്ക് നടത്തുമ്പോൾ അവരുടെ രക്ഷനായകനായ കഷ്ടാനുഭവങ്ങളാൽ തികഞ്ഞവനാക്കുന്നത് യുക്തമായിരുന്നു. Praise the Lord. 2:10. For it was fitting that he, for whom and by whom all things exist, in bringing many sons to glory, should be the founder of their salvation, perfect through suffering. Perfect in sufferings. Praise the Lord. Your attitude during the sufferings. When everything is good, Jesus is good. Everything is good, we are happy. Something goes wrong. What is your attitude? The word says, in the midst of the sufferings, he proved he is perfect. Praise the Lord. അപ്പൊ എന്ത് പറ്റി? അനേക പുത്രന്മാരെ എങ്ങോട്ട് കൊണ്ടുപോവാ? തേജസ്സിലേക്ക് നയിക്കാൻ. സ്തോത്രം. When I stay perfect in suffering, God will send many people towards the glory. You will lead the people towards the glory. Your attitude in the midst of the crisis. Your attitude towards obedience. Your attitude towards faith. Amen. ഇതെല്ലാം ദൈവം നോക്കിയ. Praise God. Your attitude. How you respond. God said to Abraham, bring your son. In normal words, bringing, take him, kill him. Bringing, take him, kill him. And he is watching to see what is the attitude of Abraham. Praise God. Praise God. God didn't allow Abraham to kill his son. God killed his negative attitude. God killed his negative attitude. അവനിൽ വ്യാപരിക്കുന്ന ദൈവതമല്ലാത്ത അനുഭവങ്ങളെ അവിടെ വെച്ച് ദൈവം കൊന്നു. Praise the Lord. Hallelujah. Examine your attitude in everything. About reading the word of God, your prayer, your love to others, your faithfulness to God. Everywhere God is changing, checking your attitude. See the prodigal son, he took everything and went back. Why father accepted? He changed his attitude. He said, Father, I am not eligible to call as a son, even as a servant of this house, but I love you. He changed his attitude. അവന്റെ മനോഭാവം മാറി, അവന്റെ സമീപനം മാറി. ഇപ്പോൾ അവന്റെ അപ്പനെ സ്നേഹിക്കുന്നത് അപ്പന്റെ പണം കണ്ടിട്ടല്ല, അപ്പൻ ആരാന്ന് അവന് മനസ്സിലായ ശേഷമാണ്. He is not loving his father, seeing his wealth, because he already took his share. He know that I will not get any more wealth. Now he realized the love of his father. He came back. He changed his attitude.
How many hours even I preach here, nobody can change your attitude. It is you to decide, I have to change my attitude. Praise God. Praise God. I've told many times, hallelujah. I told to my God, even my family is not with me. God, give me the grace to stay in your grace, stay in your love. I don't look others, whether they are leading good spiritual life, whether they are following word of God. Give me grace to follow your word. It's my attitude. It's my attitude. Sometimes in the house, there are many days. My wife will tell you, you have to go and buy, nothing is there at house. Maybe that is a day. Some brothers are calling, come to house, we need some prayer. As a husband, as a father, I have to fulfill my home responsibility. But I will tell, no, first, as God, job assigned by God, tomorrow also we can buy things. But today God assigned to do this, we have to do this. Praise God. Hallelujah. My wife never fight with me. She knows we are called for God's purpose. She's telling the requirement of house. She has to tell. But we together take decision. Tomorrow we can buy something. Today is the day God has assigned to do this. We have to do this first. It's attitude. Manobhava. Hallelujah. Hallelujah. In the pagal are you leading a life of perfection? First thing, do you know why you are called for? If his answer is no, pray to God, he will reveal to you. Amen. Are you ready to say goodbye to the worldly things, which is ungodly? Still, if you are not ready to say goodbye, you are in failure. And if you are not change your attitude towards Christ, your attitude in obedience, attitude in faith, attitude in every aspect, if you are not ready to change, you will not reach in perfection. But God wants to see every son like Father. Hallelujah. To be perfect. Lord, make me perfect. Reveal the purpose. Give the grace to be in love with you. Give the grace to change my attitude. Hallelujah. Stotra. Praise God. And pray today morning, I want to be perfect in Christ. That is called Son of God. Why perfect in Christ? A perfect son. Who is well-pleased son. This is what Heavenly Father looking for. Let this word change your spiritual life and ensure that you will lead a perfect Christian life.